អត់អរគុណកូន41អត់អរគុណហើយសាអាចទីសាថាអូនចេះស្រឡាញ់យ៉ាងឡំនៅណាអូនហូមហេឡូសេអូនអើបានវិជាប្រយោភិបអស់លីងមីម៉ាក់ណាស់ទូទូអានហើយខ្ញុំមកខ្ញុំដឹងតាស្អាតណប់វីដេអូខមមិនឲ្យ share មួយមកទៅឥឡូវបាត់វិជាប្រយោភិបអស់ហើយស្អីស្អាតអត់មានអីអងស្អាតណប់មានថៃអងណាំ Hello Jessa អលឿនទៅសាថ្មហើយខមលឿនណាសារ៉ាភីរយស្អាតណាស់អាយដស្អាតបងស្នៃហើយសារសាយមួយមើលអាប់យូមកផ្លេចកូនហើយស្អាតអត់មានផ្លេចទេគាត់ថាមានទូរស័ព្ទលេងហើយស្អាតអូនថាមួយមកថាមកអត់មានបាត់មានស្អាតអាយដវ៉ាញុំអែនទ្វីស្អាតបីបីសិនណាជាសែលេណានៅហូមលេណាហូមស្អាតអូនស្អាតណាចែមកមកហេឡូហេឡូអូមកណែណាយកមកយករត់ទៅលេងមួយឯងមិនតែមិនព្រៀងដល់កស្អាតអូនស្អាតនេះណែហើយចុះឡើយម៉ាក់មានហើយតានឹងឲ្យមានក៏បតាសើបានលេងឥឡូវ Facebook Silent ពេកចាំអត់សើលេងមកឌឺ9ឌឺម្ដងញ៉ាំយាយសម្បត្តិថៃរ៉ៃគេរ៉ាវេតមកចេញយកមានអូនមានអីអត់មាននឹងអីអត់នៅណាគ្រាន់ថាបានវិជាប្រយោភិបបើផុសរូបវិញគ្មានអាឡៃតែម្ដងស្អាតចេះណប់ Share ហើយចេះ Thank youសៀហើយអបយោហើយទៅបានជាប្រិយភាពមកវិញអញ្ចឹងមានអារម្មណ៍អនឡាញតិចលើកមុនអនឡាញអ្នកឆាតមករីផ្លាយអញ្ចឹងតាន់ឯងឥឡូវអនឡាញគ្មានសំបីដែរគេអឺគ្មានហ្មងចង់និយាយថាគ្មានអ្នកឆាតមកហ្មងអរេណាចេះវិញម៉ៃសែហើយអាយផតអូបានឯងបងខ្ញុំនិយាយពីអីខ្ញុំអត់យល់ណាគេដរ៉ាhai ai đó ai đó hai pro rai ha ta na mà chạm con cha tờ lên chẳng dậy người mà hello trẻ hai tại kê đờ ra chat mau ấp sốc sần sláp bên đây là nó trẻ hô sao nạp chặt
bạn bao view đạt 100 view mừng tư khóa tay giấy tha mỗi lẹp liếm là mà đỏ sát ồn hello ai đó ăn nhầm mùi so mẹ hello ngò bây so cùng bà chết nó tiếc không ai được vậy hello à tiếc tiếc nhóm xa anh bè tiếc nhóm xa tới chơi nè hai cô đây chuyên na tựa sắp nơi mày cụ tựa đằng sáng vẻ bà đi phần lại đặt ra giá phlau anh mà chết tựa đi phần lại ô mẹ ơi thái mẹ thường ai tê cho ai bà vậy sắc nia mày hello cho mẹ nhớ ra nữa nè à đâu lại bệnh ô mơ mà xa và mong mùa em đoạn con cha tư hồng luôn đã khổ mỏi dũ dò ba nè chồng mà chồng cái cây cầu You got him, Chi. Okay. Mùi phu xa con. Sao mẹ lời, nay nạ chai nó xa quay xa lại, nó te. Được yên bảo nhóm xây đó, mình dị hai bảo chẳng bài cao chia sắp hẹo mùi phía nè. Hello. Bonus sọc ừ hay cho mà xong mai nhỏ bỏ anh nè sao ồ mình này ai sao Mr. nói shoot on up cho mà rồi dữ dọt ba đấy nè mà chấm chơi vay nọt mi chờ mơ đi sao chè kho agra lập các bà sao đâu anh tới tới ấy để đi nhau mẹ xây cơ phó này kìm lấy cái xà rộng Svita thả bán bán mẹn đây cái gì mà chế bởi nhóm vô mà anh là cái vô mà anh đây đi lên tạc trà xa trà xong cha tới ba lần rất nè bọn đà rất ngậy rồi nè nè cho mày đỏ ba xây cái xa mồi biểu vô ba nè hai xa trà dung lự bà bài sao bài pi nó mồi vũ ở ba này sao tại sao chọi mai mộng o chọi mai tiên sao thầm nó má nói bà chăm chơi đâu mai dòng hai mẹ lợp sao mấy từ lên sao xa ơi sao xa mày em ấy lên cho từ lên đây nhỉ từ lên sao xa mà lên bộ nè ơi phèo ấy bên anh bây giờ sao lên nhỉ tập miên mà nháy nữa nè một trẻ sống không ai chừng môn một kích không phơm bông không không phơm heo ấy bông đa bông đa bông xa ăn nè xa ăn mẹ à cún xa ăn nè trẻ xâm lành hello trẻ xâm lành bông này nè bông này tia hai chục xa ăn mỏng á à cún mỏng á
ជួយអូនស្អាតមកចាំជួយយាយស្អាតធម្មតាបានយូអឺស្អប់ពាកប្រហែលជាប្រខែអុយបងក្ដួយអូយហើយឡើងធ្លាក់មកយូរខ្ញុំភ្លេចໃຫຍ່នេះម៉ោយអត់បាននេះសាយមួយលឿនចាំឈប់ live រង់គូយំឡើងបងនៅឈរតាំងនេះស្អាតបងសាអស់កូនអូនស្រីនេះគេនេះសាហើយចាចាឈ្មោះមែនផ្ដាសាយមួយទឹកភ្លៀងថ្ងៃចុង5ដងឥឡូវរកភ្លៀងនេះនេះយ៉ាស្លូតស្អាតចែមឡាញស្អាតជាសាសូនចាំតុលាហើយមកសោតនឹងបៃកៅជាសាក់502មែនបងស្អាតស្អាតអូនណុចសេងឈូស្វីលហេងមែនស្វីលហេងមែនឈ្មោះខ្ញុំមកចេះអានស្អាតចេះស្អាតណោស្អាតអូនម៉ាក់ចាំឆាតពេជ្រនោះភេជ្រនោះឲ្យកូនមើលផងភេជ្រគេបង HD ខាន់ស៊ីយូលើស្អាតជាងមុនទៀតអូអូអត់អូនមកសាវបងសាចា Hello ចាយដល់ខ្ញុំយូរហើយអស្អាតអូនស្អាតប្រពន្ធម្លាញ់ជីគេអាផុសស្វិតងំហ៎ដែរស្គាល់ហ៎ជាសាឥឡូវចិត្តការឆ្នាំក្រោយហើយលេងតាក់លៀងទៀតមីនេះអូនពេកពេកចុយណាគេណាហើយស្អាតអូននៅគេវៃជាឯងបញ្ញាអីគេវាពេកយូរអះចាំពេកហើយហើយមែនបញ្ញាម៉ាយល់យ៉ាងណៃចង់និយាយពីគេស្អាតអាយដលភ្ជាប់ពាក្យហូបភ្ជាប់ពាក្យមែនហូបភ្ជាប់ពាក្យអត់បានធរទេធរបានតែហូបដៃនៅក្នុងពេលផុសហ្នឹងបើឯងនៅក្នុងទូរស័ព្ទបងស្រីឲ្យ delete អស់ហ្នឹងអាចសំណប់ថាបងសែលេងស្គាល់អញហើយតែបងអញវត់សេពេចយោអឺដៃស្លុយចែអាមួយថ្ងៃឆែឈ្មោះអញមិនដឹងលេសិតមីនីហ្មងសែណាសែអូនតើក៏ពេចដែរលេងហើយងាយក៏ពេចឯងអបសុកឥឡូវក៏បានអាយដលសែមួយមកបងហ្វេនសែសែសែមួយមួយនេះហ៎ពោជាខ្វាំម៉ែមកមកស្អាតបាត់ប៉ុណ្្នឹងដែរតោះនិយាយគ្នាលេងហើយនឹងមិននិយាយផាក់យកមន់មែនអឺបងដូចបងឯងនេះណាឆាក់នេះផ្លាយឆាក់ខ្ញុំហ្នឹងតែបាយស្លុយចាំងយកពេជ្រម៉ាក់មួយពូមានទៅការគេនិយាយមុនមកយកអញមកចាំអញខ្លាចព្រីចាប់ហ្នឹងនិយាយមើលនៅបឹងតបែកយកអាកន្លែងសាចិត្តសាអាផ្លូវទៅរកហ្នឹងបលិសចាប់ពេចាពេហើយហើយពេជាអូយឥឡូវយ៉ាងណៃសេខ្មៅមកអត់យល់ទេបានន័យថាម៉េចនេះកុំដូចសាមួនទៀតម៉ាក់ណៃហើយ YouTube សេហើយអាគេកុហកមេភ្លៀងមកប្រាប់ហីអាចស្អាតអូនស្អាតតាម៉ាណាអ
76 cho 100 view ở đó ở bạn mèn đi ơi bài sữa chất kia ta anh nơi sa làm sữa nó anh đăng ai thì anh nơi cho bạn 7 gọi ta phẩm anh chương bông anh tới sa làm sữa nó đai có bật tay anh khơi bị chập atena te si ở đó nâng nâng chạm chạm mọ chạm mạ chạm câu xin đó sẽ đó có đối mai dưới sức kê cái ai chất bên nơi đó sẽ mơ khơi tam hồn na cùng cho xây việc đó đà lê hai cổng chê ở trong bài xe rồi đi đó nàng rã nữ tè chả ai nơi một bên đai mèn nâng ai nơi một bên lại xảy ra lại slot của mình đã trên mạng bài slot đã buồn đi xe máy nơi là bài slot tiệt đã giúp đó giúp anh nhặt tờ ghê cười rằng anh nhặt đâu là liệu mình đi giúp đã giúp bài xoay khả năng sợ bà không à thơ xì ở rộm tê tơ mà rồi là chăm bài xì ở rộm bà chăm mà nữa cho hẹn ha thôi mà ra mà dữ ai này là 300 bạch thời xâm rợp ai nè đi vua bạch xe lời đi dương cái gì lệ không ăn lướn nè cậu bói mọt ọp sốc bê là chất bằng mùi là xe mùi nhóm nằm bên đây tạ đáy năng chán nè nè ha ha anh hiền đã giúp dư hào anh khan đã giúp dư hào giờ lọc anh khan cho phẻm khai nè hello trông thấy xem chả khó xem nơi tay mình vô thở hay quay từ bơi bom lê thịt mít tập mít ít kê nó chất sắc sắc bài ọt ọt đài xì ở đài mít sao ấy ghê nhóm mạch đăng sọc sợ bãi thì sọc ấy này cái ở phía ba đây nữa sát nè ồn sẽ mua lứa này cái thang nhóm sát ở xe bây giờ thì anh mấy phía liền hồn của bà hồn tính á xe ở cao mà trắng sát bà bên đó chờ khỏi mà để nà kè cho nam khồi ô ai đó chừng mới ạ sát cháy ạ chê em mày hi hello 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 bảy cái nè nơi tay mình vô hờ hai với mùi bài ôn luôn ôi
Tớ bọn tay on thật rồi anh nhau mày. Mình đi xa bao giày à, còn xa mà lành đi dạy kè ở đây xuống trái nơi mà đồng na cho ba bờ đo tham bay xoay tí ơi bên đang bay xoay mẹ dương nè sao bà không mà tô mai là hai ra toàn ngọt ai đó xa vì vậy mà anh ta ôi chà khóa cho mưa hiện ảnh mùi hai xì ấy cái bông ra cho mớ à chà nơi lùa kia rồi nhóm hoa rộng nên sắp được lùa chầm ngày na free chầm tôi ôm bạch chứ thôn hai ô xa nào dùng xô lắm xăm trượt xa đây đỏ nhưng xô lắm à thọ trong ngọt cả hạt ngay vậy ở miền xe ai ai trong gì hạt chứ không thử ơi bỏ ba nó quên nhỏ chọc đà là á chua chụp đà là chọc ít xe ít chọc đà là like chụp ít hello nên là đi chè cô kê đạch ở hào ư hai bà đang nhìn cho vì tự chọn mà các bạn là chắc hay nơi phơi chọn vậy đã cho Vinda xin smile kia cho lắm ta xin ở cái sợi kia mẹ hai giờ xe à trẻ à bà tên ai dù mấy ở bên tôi sắp lên nha nha lẹ tình phu nu nu xà ná chê bà lại mẹ tổ ô thơ bác kia đó co đó co ăn ở kia still kind ទៅទៅបាយស្លុយប្រប្រែនអាសាចៃអាប្រប្រែនតាលីរហូតអើសាយមួយនេះខ្លាប់យូអើយមើលអើយឡើងបាយជាម្ដងសាយ40យូជាងនេះមកចង់ខំមិនលឿននេះអត់សុកមាត Oh, it's so funny.